turemezanya yuko hari umukobwa muja mu rukundo ahubwo ntukise umusheri wiwe ukitwa umuvyeyi wiwe barahari ya icyo kintu rero kimwe kiratuma abantu benshi batinya kuja mu rukundo abahungu ndumva kuko ari ukuntu usanga umukobwa ariko n'abahungu bo baracoresha sha bansureke ndabivuga abahungu bacoresha bademo ngo iki kubera hari ukuntu ashaka gukundana n'umutipe azi ko ufise akazi uri umukobwa ufise akazi akazara gucora ngurira amamega Chaje nizera neza ko atari umuhungu kubera ngurira amayinite kubera ko ako peteshe keke yasa nuwakavu ese keke uguriye amamega sheri wawe mu gihe amerewe nabi atayafise ibintu mane biri muri Afrika umuzungu mane ashobora kuvuga ngo ndashobora kubikora n'umutima mwiza ko nzi ko atahari karayakunda baza ko abo bandi bataba abandi yankavama samatire mwegere mo gato vivi gato ongeramo hanyuma birabasaba kutaguma hamwe wumva yo haguruka kabuka muga twatuboro tufunze neza nta kibazo wumva yo twengagaramye wumva yo gira nta kibazo kakurabi jameni kurabi arakinya byo abese umubiri mwiza tayiga papa sicara kugishitse gavivi ibaje nshaka ngore kuntu bya ngira omenga ni ntuzenye nene ngaje menda ishira gute je navyonzi none kaje dufate nga ona hawambari ya nene shire gute none nkozo ni wahumbi nene shire ko gute bareba gusiramu ndikumeze neza usanga bareba mu kasejo hahe haritonetse This is Flash TV. We shine to progress. baza ko abo bandi bataba abandi yankavama samatire mwegere mo gato vivi gato ongeramo hanyuma birabasaba kutaguma hamwe wumva yo haguruka kabuka muga twatuboro tufunze neza nta kibazo wumva yo twengagaramye wumva yo gira nta kibazo kakurabi jameni kurabi arakinya byo abese umubiri mwiza tayiga ubu buraya murabubona vivi ugire muri gate nuri agakiza ndashira hasi nabona buraya nabona buraya ko yi agiume gutanga keya mwana twacurize papa sicara kugishitse gavivi ibaje nshaka ngore kuntu bya ngira omenga ni ntuzenye nene ngaje menda ishira gute je navyonzi none kaje dufate nga ona hawambari ya nene shire gute none nkozo ni wahumbi nene shire ko gute we je no kurangora navyo nushobore wakakije hobu dishirire ko wana vivi ayirungitse wayakije hobu inda dishirire fungura navyo bifungura mbana ingena ikayigira dede bareba gusiramu ndikumeze neza usanga bareba mu kasejo hahe haritonetse waruvuze ngo umugabo niyo kwirukana ngo aca guto ntwara aho wabohombe reka shaga bagonga reka rega diko ringana ngenda kubwira hari ikintu usanga kibaye wallahi n'amafaranga yo gushika izi nzara ntayo noronka none ndamutwarahe kubera nangahe reka shareka ibihumbi 10 byo kunani ibihumbi 10 nk'ibiro bibiri z'ifarini ibiro bibiri z'ifarini harimo icapati zingahe icyo bikora Rolex zingahe keke wumvise gukundana n'abantu abatipe babacishakisha ariko marizo ntimubifate kuri iyo nene nka wiyumvire urizanga n'amavuta nisiga uri kuravuga yuko ahubwo nyene yenze amavuta atazimvye shaka zibona zimvye ko none geze numva yabazinze mba nayumvise akire mu gitondo zimvye mugabo nibica bisigura ko no diko gukunda sansa imibi oya wumvise ako kantu kugakwepati rero utinye amuze inzara jewe namuna nkoreshereza inzara sivyo jewe nyenda zikoreshereza ariko wama ubu hari umuntu azikoresha arahari wihangana acha waryohewe ngo urarovye barahari mugambere ava je nazikoreshereza canke na mama nkamugesha kamera gukoresha inzara ntibikwiye erega wazikoresha ntumye ngo navyo nshobora gukoresha
kwitwa umugabo azikoresha yazikoresha ubu kubera yasanze nazikoresha Abo kiro bavuga umugabo nawe ntuduhende mbona umugabo mubana mu nzu aramaze kurongorwa cha ndi mu kurongorwa hanyuma ufize umugabo kandi leta n'Imana batara aha jameni ujya rero aha baze kubona rega umugabo mu gupfa ngimbwiye ijya gupfiza ibizuru ariko rero geza hasi izi bizuru rero umva ini zizoga kabaye jameni kantu nako narinzi ndabisome ndabireke jameni reka sindamwawukanisha avuze ko afise umugabo mwiza agira abantu yasoma ntaribi ariko vivi n'ubwa mbere tugiye gukorana ikiganiro uryohe ukuri aho vraiment ndi kubona keke mwe mwahuje amaraso ukuntu murazo guhuza guhuza amaraso wazi nshatse kuvuga reka shareka guhuza amaraso akidi ico reka shareka ni jambo abarundi bakoresha bavuga abantu bahuje nyene guhuza amaraso urakizi we oya keke mbwi bisigo diko niwo niyumvira bani ayo bintu mukunda kuzinatira raba jameni kikirunga avuze guhuza amaraso nyaza diko guhuza amaraso nibaza ko sindi umuganga ndi umuganga mu shusho y'umuntu mugabo sindi umuganga nyene w'umuganga kandi nyene shaho umuntu wakinye uri doctor uri doctor namuguye mu kanari doctor ariko namavuko kandi kekana iyo ndirimbo urayikunze subwa mbere no mubisa ariko indirimbo yagira ko kubona ariko arayivyina hari kuri TikTok keke ivuga ngo iki mama ndabona TikTok ndani ndagufollowinga uri doctor twageye akesha kandirimbire Tujya kandi wari bitanguye azi banagira nje gusaba indirimbo nsanga twijyanije je kumena ibyuma by'abantu iryo rimero ama microphone ye tugihora numvishe iryo jwi kwisanzwe ijwi afise n'isura ntibisa oya n'izina nyima ntibisa ni giza ni ariya ahubwo mugamani hari umuntu ari inkundira araba ari inkundira wala ogati ndafite n'umugenzi akunda amajwi mwe nayo kabisa none muzi ko navuze ko ijwi n'igisoye dasa gute okay so bisigura bizaje ari mbi ijwi ari je giza birakwe digo yewe nzona mareka none keke waruzi ko keke afise korabo na Roriro yaheze muri studio nande ya Roriro raje simba ndamutelefone ndamubaze bamuyabuza murabesha ndamutelefone ndamubaze diko yoca vyemera afise korabo je nta cyana bariko recordingira urumva tena tango imbo mu kuni video ega yabaye mu kuni mu ndirimbo ya za Roriro wewe sasa rero ndamubwa ati mzee nta makuru ariko Roriro indirimbo ya mbere yiwe nkunda ndanakunda ntazopfa netse gukunda nta ndirimbo imwe bazongera kuririmba iryoshe nka Roriro risaga kubera ko iyo ndirimbo yatumye mbona kuri plage nabonye kuri plage nkiri mu Kirundo none aho wabona ariko keke yakwiyamya kubwira uko afise mani mwamzuye nta nkisinziriye keke ikangurere ariko none urumva wabonye kuri plage none ko hari muri video mani umva habonye amaso ku mani Roriro niyo umuntu ataye gutweka igisagara aho tweka nuzenya saga plage twe tukiri mu Kirundo ariko mani ndiyumvira tugiye munsi bambara cyagihe zagiye nawe cyagiye wari ukiri ya muntu baramukora nari mu petit raz oya no mizindi maro Roriro komba bamukunze kuva kire Deo nako ndijya ko pya ko nashani kwe rero no mukuzangira ngo habaye Kiage kikusanga yarakija mu myonga gusoromera. Roriyene wihangane shaho wihangane urumva ko. Muhira je nivyo nta nivyo nigeze ngiye. Nabibi akuboneye mu murima. Ariko harango ntigeze aja mu myonga gusoromera. Oya muhira wacu bararima. Mugasi muhira kwabibi wanje. Mugabo Sinigeze nda mu murima. Nana bise musaba tujana kanka bibi wanje. Ndakwinginze nimbe gushobokera ugabanyicwe. Inde uri kundi stabinga aye nuko ndabakira rero uko niko nakira abantu banje ubona yuko babaje bameze neza pato we badushira Julieta na Romeo
Nuko twatanguye. Izo nabivuze. Izo nabikure. Bakunzi ba Fresh TV nako navuga tubona yuko batanguye badukubita vibe ni umwe mu bantu Vivio duhuye bimenya yuko byanka byakunda ibintu biba bimeze neza twizere yuko aho muri bumeze neza make your comment guys tubone ivyumviro byanyu dukeneye gukora mu murongo wanyu mukatubwira ati dukeneye ibi nibi akaba ari byo dukora ubona yuko na design yamaze guhinduka muri Fresh TV iburyo bwanje ari umungu yitwa Vivi Gift ni umukinyi wa filime maze kumenyera ari kurande ziwe ari one of the beautiful queens Kutabi. Mwaretse Ngaje panze ko yangu. Mwaretse nk'aba presenter abantu bakabamenya ariko navuga ko ibo bafuna hari umukobwa sinda mwite mwiza mbona Vivi ko hava tunabifa ariko ubona yuko numwe mu bakobwa ari mu industry babagiye bameze neza yitwa Keke Krenis n'ayandi menshi kumbura za kutubwira industry ya mwise bana mambo vipi munakaza ati je mvugisha ibimenyetso Kabosi yanyigishije. Nuko baramukaye Fresh sana. Fresh sana Niko mimi. Chameni. Diko. Ako kantu ko arakiwacu yagakuye na ka fresh man. Pole sana none ko yabatanze kukavumisha bigende gute. Fresh sana man. Fresh sana. Okay, ngira mwakarihiye. Biva makuru ya. So kurundi ruhande ngaruke nshima Imana n'abantu bake babakobwa. Ko nakashiriyeko. Agira kopi yari numvise umuntu yandiye kopi. Avanga shima Imana n'abantu bake ariko acongera ko ngo w'abahungu. Ako ka mugako kantu shamenga natangaye kukumva nawe aho kazwe n'abantu benshi. Mu gihe kugeza uwo munsi kamaze guhitinga cambu ca Rock niwe akubwira ati akano kanje nikereye ku kibaga koresha batampaye amafaranga. Ako kantu ni kwa pneumonia. Monia Frere niwe yavuze ngo ndashima Imana n'abantu bake b'abahungu. Rero uzumumbariza impamvu akoresha serenge yanje atayinsavye. Serenge ni gwawe byanya. Vuga no kuri uje ku biganiro bya Fresh TV uje ku biganiro byahebasha. Ngira ngo nose nzokora ibiganiro. Aho kanona kiwanje. Monia ugakuye. Nimba ushaka gakoresha mu mafaranga. Kayo ufise ntudusubiye. Ngena mushwanere. Urumva? Keke wumve ibintu bivuye. Bagende bashwane nene. Iyo ari serenge yanje nakoresha mu mwaka uheze. Ariko uzimamvu yitandukiriye. By the way, today ndabashimiye habaye. Ariko murongo. Ndiko ndamutoraba ku murongo nino. Sawa n'umutoro ucungira. Ndamutora ndakubwiye. Ucungira. Uyu mwanya naho ndabashimiye habaye. Ameze neza mbone yakanya gusuhuza abantu no kubaramutsa. Nize mwese umeze neza nawe umeze fresh. Mvuge ko Imana yahabaye wa munsi. Mvise ugize ashaka kumfasha kuririmba. Hari indirimbo nkunda cyane muri iyi minsi sinzi umuntu ayisohoye. Bamwita ngo kibasha. Bamwita Jennifer Irambona. Yasohoye indirimbo ngo byabihe warahabaye. Byabihe warahabaye. Nibyo jira yemera kuririmba. None kubivuga gitangaje. Kubivuga Keke niwe yahabaye. Indirimbo Keke ashaka niyo ndirimbo muje kuyiraba kuko ndayiringa muri clip video yambwiye ati Vivi ivanye no kuntu warupfiriye hariya haruguri muravye. Ndagukoreye indirimbo. Ntabwo novugisha ukuri washatse ugenda unamwamamaza. No, hapana kwa wali badiko. Kwamamaza bya. Yo mana yarahabaye wa mugabo. Yari yagutuma. Ugiribaza nk'ujya modoka rukuntu zari imeze ariko reka tubihagarike. So ndishimye Imana yarahabaye kuko yanza kugenda nakoze kuri ibintu urumva sinari kwameze neza. Guys ni wa muhungu wanyu ndabakunda ndabubaha murabizi na cyane abafana ndabafata nk'abantu banje mu meruka kera ngira ngo abo duherukana mu ihurizo ry'amakuba ndiko ndamugirira nabi Theophile ariko si jewe nyene nakazi mu byumve ntagwankoro urimo nakazi ati Theophile aranyihanganiye yo karazenza yuko ndakora akazi ariko yagiye kunyanka mu nyuma habaye iki ntimukimbaze ninza kukikandaza kukivuga ndabwira ko ndabakunda abanyagitega ndazi ibizosoka twaravuye iwanyu ndiko ndaza oya mugize mwakunda kiriko kirabubu nyene murakoze abanyagitega ndiko ndaza hirya yejo nubwo naje nkagira accident sinshike ariko samedi ndaje Ako nizere ko Keke mwe. Umviriza nabwira ikintu kimwe. Ntunteranye n'abantu. Keke Gitega nawe. Keke kumwe no gusiga Igitega. Tiji ntahuzi.
bwira umugabo wawe wamubwiye ko ufise umugabo nta bakabo manika n'akantu yaracishijemo ivyo bintu Fise fiancé okay tuzoba turi kumwe unyemerere tuzoba turi kumwe abanyagitega bari banyiteze munyanganire uyu nawe ninde ngo my honor one my sawa ndumva shaka kumwitaba ariko reka ndamwihanganire uraza kubwitaba nyuma y'ikiganiro ameze neza Jumve ndagukunda sha. Okay. Ndumva? So keke nako navuga ngo ntuzomuherekeza Vivigi. Oya zogena na mayoniriwa. Oniriwani. Kweli. Gusa zonzoba ndi. Ndashaka gusa nyene bibaye ngombwa. Ndashaka kujayo. Mugabo sindisuye kariho nzoba ndi. Ni ko mutojana nababara cyane biteye ubwoba. Yego. Jameni. Ama. Ujya mari yajiragoye. Nibaza none bari mu rukundo bigenda gute? Hajya jeni urabivuyemo. Hajya jeni buzedi. Keke ntabwo yari bwivuge man. Sinavyivuze. Okay. Ngoma kubwi ladies first one. Burya keke niwe yari gutangura. Akucara hajya wa muhungu. Reka nicare no ngahasha nengire gute. Avugira nkuko basi. Tukiruko. Ariko umukobwa kidondera abantu. Banzeke banzeke kumvuruka ko nanje sinakuvuruka. Nge nivuga. Reka ndakubise bivuge tutari kumwe bigire mitende. Uravuye mureka dusigarane na keke. Hello, bakunzi ba Fresh TV. Mumenyereye rero keke. Ari ngwanya. Ariko ubu ewana iyi misi datekeje sana. Bangize umuyaya biranka. Witabire misi muyaya. Ubu sigaye n'umuyaya rasi. Misi nagwana orabantinya ngo nkubitana imigere ngumu. Niwe numvise waza basahari kwa ndi waye. Usigaye n'umuyaya. Yarahindukiye ko nabonye abantu benshi ko basigaye banyanka ngo ndumugwanyi. Ariko naciye mpinda navuga ati basi kugwana ndabihevye. Munyera akazi k'ubuyaya basi. Nironkera n'umusheri w'umu diaspora barabamukutwara amumbuza oya ane baramumbudije Mariya yanje barayica nyatari uko nyene ninde yayisheke ese kuri ko umva na Mariya bro wanje ntiyayishigikira cengera neza bagira abanyambika impeta rasti ngo hagarika umva ukantu kwe bagukoreye koko aba diaspora rero barakora ibara Vivi bakunda kumesa abantu Vivi garuka Vivi nyaga Vivi bakunda kumbwirira abantu ngo basi tubikujije mu bikoko wamwirukanye afise mayoniri wane wumva wowe ubona bitari ngorane sanya by the way ndabakunda ariko neza ndashima mu imisi kabisa ndashima Imana n'abantu nasa neza vraiment keke agapoki bujumbura akaba gakomeje kukuyoboka kabisa bana gusubira GTG nimba atari kugasaka je ntabyo ndiko ndakubona kugasaka man kugasaka ese ni ma kugasaka keke neza ko yenyenga n'ibintu neza keshi yo ndi mu rukundo birangora kwihisha ivanye episode after episode ivanye nuko bakubona nazo kumva ivuga ariko igikorwa narakirahiriye inyemerere ntirivi ndambwire ko ndabikunda please yakunwenga none arayiye ko none bikumve nubwo ganu merci beaucoup ashara kunyabira kama kabizo sanyene no banzike none mike usabure avuga urakoze mugi kibazo gihari guys avuye ngagiye kwitaba telefone sivyo telefone John aherutse mbona menga agiye kwitaba yagiye kwitaba telefone yanditse nje nayibonye inuzi ya pete yanditse ko ngo my own one sivyo none gasha bihindukiriye wanje gute no usenya ko magashugwe sava merci ndagakunde wow icara rero tuganira merci no icara none kandi ureka turagura faranga abakunze wabonye ubuno burayi kandi arashaka nakomaga ikiganiro kubera ko nimba ndi kumwe oya na surprise nyizi iyi si surprise yavuye kuri telefone ama tuzahurira no kuvyandika no kuri diko ni cyuma z'isi ndavuga nta rukundo rukiri mu bakobwa kubera ko nimba ndamuhaye ishube nkira kajyanga
umva riravye ke kubona ari mu mani baba baki miliyoni umuhaye ubona bari yiba rushugwe nagiye kugura muri ville nkaruzana rumeze fresh yari kugwakira akagwishimira agacelebra mugarabanda akagift nkaka kano kanina tirere man merci akano kanina tirere nagakunze nabwiye merci uribaza baza eforo ngizo go rugwagwanya gusa naherutse kwitaba telefone njya nyo yavuye ngagiye kutaba telefone kandi nabonye handitse ko my only one sivyo ushaka kunteranya no mukobwa wawe nitwariye mwibara baca nko ubu no gwa telefone Anyama- bisanga telefone jana ninabisangamo jana cha tuvyerekana hari urafashwe sivyo telefone kandi mani yatabiyo numero wanditse kuko genda zekeke sivyo telefone Jesse numwana mwiza gadigo demo na wari guhava vere mu ibaze vrima nkamza naka frere nkaka kuriko nta numwana mwiza jewe hari ubwana bunzi aga ngiyeze n'abagabo uje bari nibihiye baginkwe wewe vugisha ukuri byarumwana wabibuze tuvuga na oyi iki telefone ndumva iPhone sidi wanje jewe iPhone sidi wanje yananiye nayizi menyewe na Tekino diko reka ngire nashikuvuye kwita umusheri nta na kimwe kandi uravyemerewe urashobora kudiraga abakobwa batanu batandatu bose bahenda ariko keke kubuwa gatandatu ngo arafyanse jewe ni karabara ariko keke yataza kuba wabanye mwako kantu kanitse mwuko ujyaho bari guhava ubyeme namwemera nikabo je ni bantendeka kiruzina ariko ngano ariko nibaza ivyo uriko uravuga sivyo kubera ko ntazo wabonye diko nimwe ndakubwira ndahira ko ntayo hari indirimbo nabonye itanga abakobwa bo bakunda amahera udafisa amahera twese nta dufise nayo dufise urakoze amahera mama yadusumba sinavuze ko atamafaranga murayadusumba amafaranga musumbye abagabo reka ndakwereke diko amafaranga musumbye abagabo ariko gusaka ikintu nashatse agashigwe nazanye iyo nkora mu mfuko nkagahambira kinoti ya 10000 ngaha ngisire urayafise abiza bashimagenda n'amasakoshi singisakoshi mwayizanye ariko itwe isanzwe tukaraba tuza gusangamwo intuzenya marabero sizo ibindi ntubivuge harana irate mwe anayirate ivyo navuze izo mpereyeko namarari yereka ikindi kintu kirimo no amahera nga yarimwo ayasa mahera kagaga ima sakoshi yawe urumva ndabonye ngo n'ibihumbi 10 nzaheza cyangwa umukobwa arafise nite urafise ariko keke ni wose ngo amafaranga n'abagabo mani bafise Dene kubera iki ufise konte kuri kubera iki ufise konte di ufise imikashi rero kashi hari miliyoni buturenga kubera iki none miliyoni ari uwanje umva mubwiye miliyoni y'amafaranga diko niyo byo bari 5,000 ari byo wanje nakoreye nta musumye amafaranga ko ndarya nta numwe nza kurya nsabye keke mbe hajye ukore ndiba bibi wangumvise ngwari bibi wihanga batiba gute ukamushimwe nkira kajyana burya n'umuntu akeko navyumvira none tekereza reka ubujajwa nga numva ndakora nkorutana twanye bisanze muzi biki ariko ndakora so abatekora bitahura neza rero ikiganiro n'ubundi kibari iki keshi nimwe abana nzanya abantu nk'aba tuzoba ko turiyagera n'ubundi ku masije y'urukundo ubona yuko ari byo twari twatangiye no kwinjiramwo vivi hari ibintu hano hirya rero mfate kugira ngo ko muravuga byateye nifuza ko tuganira ko ahanini kugira koko nimba abantu bari ko baronka n'amavibe ariko no kwiga bagende biga sivyo gavi ariko wihangana banze bibageze keke basimukorera akantu abanze yibagije arimo mbona ataragaruka hama tuduge kuri sije yanyayo nubwo twasa nabatangiye kuyivuga turakundana maze sivyo wow nagukunze bizu taza byanyuma ya kamera n'isimo agatima kararanye okay diko urakuvuga ngo iki nako navuga ngo sije tugiye kuganira ko ngino minsi abantu baravuga ngo urukundo rwa kino gihe rusa naho rwatitutse mu gwaruka nkuko nabo nyene abenshi usanga bariko barabyivugira abenshi bakanavuga yuko mbere menga nta nubwo rukibaho hamwe n'ivyo abahungu bagiriza abakobwa ko ari bo ntandaro ya byose canke imvo n'imvano yo gutuma ubwo rukundo rudashoboka ariko abakobwa nabo nyene bakavuga ati bana abahungu buno munsi sabo kwizera rero aha abantu benshi bariko baribaza ati none ikosa riri kuri bande ese koko bino bintu nimba byarapfuye byapfiriye he wajeje ako kantu nifuza ko tuvugana ko wajeje mwanya muto tuba dusigara bikoza jewe nabajije mwese ako nasabye kirima itwaremo banze yibagiwe yasubiye kwa my only one Mwana wanura bero namwandikiye twese turabafise ntiturabuza yanditse mani yandikirwa n'abantu benshi jana arayibiyite Netwe ntubizaba abahonero bane tuza kwandikira mugato banze tuzabanze tukora
Yego uraza kumwandikira. Diko zirimo avuga nazo yese ariko naho mundenganije sinye ko ndagira. Kwisanzwe ari ibintu turimwo za stand up for others. Ko turaja kuri abantu bagwaye batishoboye tukabafasha. Rimwe tukamesurira impuzu. Izo niko ndishura muri groupe kuko murambaza ko nje nagiye kubaza ibibanza murandenganije se ko nabasize ni monende. Kandi ivyo ni ibintu n'igikorwa cy'igikorwa nshobora kwanza gukora kugira ngo nkore ibindi bintu kuko guhaguruka ku bw'abandi si ikintu coroshe sivyo. Rero nawe ndagutumiriye cyo twifatikanya n'abandi na keke muze ona nk'amaboko yakoresheje kumesura impuzu z'umugwayi nizo nzara titaye kuri izo bakora ibikorwa nk'ico ni kintu cyiza n'umuntu uko naziciye sinzara uje ntabagijanye n'urukundo diko ndibaza keke no gambere ndamuduhuye ndazicikike ariko ndanagukunda to urumva nigiye nakora accident ako kambere niko keza nigiye nakora accident ndi muntu uzenya ndi imodokari rero kubona ko ntuzenya antara tuvuyeyo nabwiye umupeti twa Arsi uzumubaze nimo muzi aje ati Arsi tishaka ni munivati ni keke shaka ubonyuza vre ariko narinzi keke sorry gato keke uziko narinzi kwagiye kuvuga ngo hajya nibiye mu mazi niwe nabonye hari ukuntu oya no diko kwira mazi yibira mu mazi akabona ikintu cy'igiti narinzi ati nibiye mu mazi diko kwira mu mazi nta muntu umwe nabonye kubera ko nibiye mu mazi ndi muzima sinigeze ntakaza ubwenge wavuye ko nyene uvuye naroze kurira mu kirundo vyiwaye kirundo yacu yubaho kubera ari coho hanyishe oya hari ukuntu ndi umwana yaba ari jewe na cyane wahora ucurika nk'amaso mu mazi ukabona yijuba nshaka ukabona ikindi kintu niteze ko mu groupe bacijeyo kiyagenda isangana rigira mu mazi mbona yo keke sanabonye ariko gusa nyene tuvyumve nange mu vyumve ko biri kose ndamukunda cyanya kugira mariage ayigira erego urukundo ntisaka umuntu ukunda nagukunde ndagukunda ndagukunda tu nawe utonkunda birakuraba basi ndakubonye tu abantu bameze fresh ariko sindakubona urumva no sindamubona ukeneye kuyereka ukundi ndashaka kumubona nyene ukundi nyene gute reka tujagarike amandiko urukundo ushaka kumubona yambaye ibituku nambaye ibitenge yambaye ibitenge shara nabego shaka yashananitse umuntu ni munini sivyo nabonye kabisa mwana ndashaka ko namonye yambaye uko nkaza kumva menga meze fresh nkamubona menga umuntu mwiza ariko ndashaka kumubona vyutse haje umukobwa wese washaka kumubona vyutse no nisize makeup ya nivyo yaraje gukora interview nyamusa ari mu gitondo natanisize ari akivyuka Jesse nkunda kwisiga buye sinkunda n'ibintu byo ngo yari mwiza canke yari mubi rero numva nyene je ndi nka Toma nshaka kubona uvyutse cyane nta kibazo ntabwo bamfise c'est vrai keke Imana ishimwe ko arashaka kubona uryamye yashaka kubona vyutse anaryamye umuntu ajya yateye ubwoba kuko uzi yaje aba yapfuye unasinzira aba yapfuye biragoye nuko ujya cyambona ko je nta bintu vyamye byo kwisiga nkunda nyene ariko shaka ko inzara nziza ndetse kinga tutagubonye ubu sije yanje muyicaye muri pubere koko okay reka tuyigaruke ko uri kubona umuntu nk'uyu biragoye diko waruvuze ngo urukundo abantu benshi abajene benshi bamaze kurufata yego hari ukuntu basike bamwe hari imvugo nyinshi namwe muzumva ngo ntirukibaho abandi ngo kwizera umuntu wo biragoye abakobwa bagata amakosa ku bahungu nkuko n'abahungu bayata ku bakobwa niyo mpamvu nabazanye nzana umuhungu n'umukobwa nibaze ko muri ko murakunda abantu guys ubona yuko bari kutuganiriza mu buryo bwagutse kugira umwe avuge ku ruhande rwiwe yaba keke afite abagenzi b'abakobwa bari no muri society ayibona nawe uriji uba mubani gukumva ibivugirwaye duhere ku mukobwa kwanza ladies first la cause keke ibintu wewe ako muramote abakunda gutangura abahungu oya je ndaguhereye twaguhaye uburenganzira n'amategeko arabinyemerera okay urukundo kwanza keke we ko gwawe rurahari nta ruhari rurahari ajye urukundo gwitiki urukundo n'abantu babiri juste no gufata nko kumvikana canke gufashanya sivyo aho umwe ubona bitameze neza ukamuvyura mugafashanya mugapanga imigambi Imana ihezagiye
ukabandanya urundi rugendo niko tahora urukundo Niko so rero ndabitaho. nkibaza rero umba uremeza yuko ruhari ariko rero zino ngorane baruvugamo wewe ubona ziva kuko abahungu babagiriza mwebwe ko ari mwebwe nkwezi za byose z'amazina kera twebwe turi inkwezi z'amazina okay abana ivyo bavuga kuki abahungu batari inkwezi z'amazina nyene mba nkeneye kumenya impamvu yaba nk'uyu ariko arabikwega oya diko nashatse so kukwereka nta muhungu tuja kurondera première diko si wowe turondera banzureke nene turi inkwezi z'amazina gute kandi aribo baza kuturondera barashobora kubarondera ariko ivyo mubaha uburyo mureponda ntuze how can I say ask yabo uburyo mu responding ugasanga mu bitanga nabi okay abahungu bubu rero Rito rukundo rurevye rurahari ruracahari ruragwa vre gwa kera ruracahari muga rufise bake si bose barufise sivyo muga barahari anje ndarufise amakosa sasa amakosa sa yacu amakosa na y'abahungu kuko abahungu ntibagishaka kuvunika ona kera wariruka ku mukobwa ukweza amezi abiri atatatana nakwemereye iki gato kikaza tindagukunda nkaho kagati mvi imbere nundi akaza nejo mwaka ugahera sivyo mugubu uwo mwanya ntawe wagifise araza uraza gasuzuguro je nange ngo sebansisha aza hano ndabankira abahungu ukabona umungaraje ni sawa yero akomeye none nshaka dusohokane nibwa mbere mubonanye de direct nshaka dusohokane tujana hano hama bibaye ngombwa yana niki sivyo ndaraba umva womwe niba gishaka kurindira urumva ni nyene umva nitwajana nawe uravyumva sodi ana nkanje nk'ivyo bimbwiye ndakwikurira mu kubwira wowe yavuga ati ndahuye n'umukobwa umva ako nabasuzuguro deje kugira udashobora kuza tukabanza kamenyerana nkakumenya ukamenya iravyo naho ata muntu amenya umuntu wese ukanamenya umuntu ni munini mugabo nkakumenya basi nagotora bitwayaze ntidusanzwe tuzinanye nimba duhuriye mu kabari nimba duhuriye mu isoko ngo wankunze dusohokane tugenda gukora n'ivyo dukora wayi rero ntibagishaka kuvunika urumva ntibagishaka ngo bihangane oya ntibashaka kwihangana ntibagishaka kuvunika ngo bihangane hajya bavuga ifi wirobeye iraryoshisha rero baca badutaka amakosa ngo nta rukundo tukigira hari abakobwa nabo rero nabo baramerewe nabi keke naho nagirengere isi yarashavuye naho hano nagirengere etese keke ndagusabye banze wumvirize kano kantu ndemutse ndi mu bo kurindira ngo inyuma y'umwaka kugira nkwemeze yuko ari urukundo rwanyaguze inyemere nkaca ngira nk'ayandi makuru yuko ahubwo hariho abariko barashaka kwihutisha ibintu byawe iwawe kandi bakanagera ku byo bashaka byose ese je ndamutse mfise ubwenge no guma ndindira wa mwaka canke nanje no forcinga mu bandi no sivyo ruryoshe no gukunda benshi batangurira mbere mutanguye mu bugenzi mukaba bajama nivyo utaranavyumvira ukaja nko kubwira nk'umuntu kumukunda nk'amezi nkangaha heza sivyo yaramaze kuyumva mu gati uyu nari hafi yanje hari ivyo amaze no kukubona ariko izo ntivuga yazinza ko James yavyase ngo ntura utarivuze wakwivuga kandi akayikuvuga uramaze kugenda n'umuntu diko uramaze kugenda n'umuntu mukagenda nawe umukunda watagukunda ukaza kwiyumvira kwimubwira heze nk'ako kwezi kose mura bagenda batishango waratevye ngo kandi shango kiriya genge ibimbwira urabizi ntibirakubako birashikira ngo waratevye kuko simaka irevye urukundo rurabaho harabakundana muga kenshi ukunda si bagukunda wow uvuza kama karyoshe ariko kandi kantu wavuze arakantu keke ugendana numva ko umugenzi wanje utekereza ko uri hafi yanje muga atarukundo ruri nashaka gukunda arakantu rero ababesti irera nyibutsa amugije kana abantu niko ngo ababesto kwa abantu ariko ngo barakora ibara no ntabara bakora ko nashaka no kukwimvira none gakeke uzi ko je nafise wanganje nafise mu besti wanje arafise mu besto urana mu besti twyariganye kuva turi abana turigana turakorana tubana no hafi ariko je passe niyo nozikura nta na kimwe yo oya niyo no koga ndi gusa mbona
Uwe rero ariko keke sorry afata ko ni nka sister wiwe ariko bivuze kandi ko- najewe nuko hanyuma Diko banzureke gato. sorry nca ndaguha umwanya oya arashaka Cyangwa nava umwanya. ndavyibagira agira kujyaniranye ngaha Gute? cyo uvuga ngo naho zikura ngo ntacyo yoba ntacyo zomugira wewe kuri wewe urumva ko ari kuvyiyumvamo None, mugabo ari giye kuri we yanapfuye uba ari kiziga Oya, nimba nabivuze uko bivuze, wasanga amaze no kuzikura kuko Cyangwa- n'umusito bakundana Eh. nije namumurondere kuko atari kundiraga nigaza nandiraga no irashobora kumuronderera sivyo nigaza sinahakanye nandiraga sinahakanye hari umwigisha atwigisha akunda kutubwira ngo kibasha ngo twarabanye mwarabanye twarabanye ye inshuti urumva sikura oya sinshaka kugihereza cyose no ukagitubwira uko bisigo none nyanje nta kintu cyo kirundi naco numva oya nta nico cyo kutubwira ngo twarabanye irongoza inshuti urumva wewe ku kuntu urumva ko agiye kumurondera uyundi muntu wewe ko agakengere yuko mubana no banzureke wewe niwe wamukengereye hubu Gute? wewe ashobora kwara gukunda agatinya kwikubwira neka tabimbwiye wewe kugeza akabona undi musito akambwira ati keke ujya musito ndamukenesha reka sha izo zanyu reka tubihagarike tubive ko tujye kwisije diko yazanye y'urukundo izo wasigaye yose nazo ariko nivyo nyene niyo nyene turimo hari turavuga sibyo keke urukundo rurahari no urumva keke je nka sheri wanje aratonye arabizi ndamukunda keke ariko ndashaka tukiri ngaho kuri ico kintu wavuze nimba atagufise nani keke tukiri ngaho kintu wavuze cy'umu best ndashaka tumenye kino kintu kandi tubwizanye ukuri ese uno mu best wawe ububona ikintu yo kwipfuza kuri wewe ntaronka ari iki ko ndimba niko ndabitaba ko menga rona ama service yoronka mbere ya wa undi wita ko ari uwanyawe ko turyamana ico naco yoro oya vivi birashika umuntu ushobora no gukura ni mu best umva nkubwire ni mu best ushobora kugwara sivyo ukamubwira ugambe ntamubwira ati ndagwaye sivyo no muhira mu gihe muhira atabari bari hafi agashobora kunsova nimba afise amahera akamwaja kwa muganga niwe nanje afise ikibazo c'amahera ushobora kumubwira ati akira cemura iki kibazo sivyo ni wa undi ushobora kwicara nimba mbabaye ushobora kwicara nkamubwira ati ewana nje ibintu bimeze fo ndababaye ngira inama akangira inama ese umukunzi wawe aramuzi aramuzi ubu ubona vyakira gute yabonye ukaribu uri hagati yawe nawe no mbere vyaramucangana nyene akibaza ibindi ariko yandutse arabitahura kuko jewe ndi umwana sinakoranye n'abavyeyi juste sinigeze mba muhira ngo mbankorane n'abavyeyi no ariko nturi imfuvyi no sindi imfuvyi papa ni wadari gusa mbwa sindi imfuvyi wanje hari kirara jewe no sindi kirara je muhira bamenyereje kutaba muhira kuva kera Ona bazungu nuko bameze bro ugikwiza seza uriruka no bana se jene niyo seza ni yakwi tubanse ko navuye muhira entre ya 12 wagiye kare mwana wagiye kera umva no bashaka nyene nuguruke mu mutwe okay kandi banyigishije banyigishije ubuzima bwose abana mu bakene nkagera kubitika babonye bibe byanza bagati genda rero hariya naho burajyo banzu mere neze rero nawe uzima namwe nama kwa tuntu ukora kwitwa Rolex rero nk'ico gihe naciye nsanga ahantu hose naja kwiga nawe yarahaza ko no muhira barabagenzi famiye yiwe natwe dukora turabagenzi ko nyene nanduka anyisangamo nka mushikiwe ko je nta musaza ndefite tuvukana asangamo nka sister wiwe ndamisangamo nka brother wanje ndase tikirumvikana vivi nimba wakurikiye ibyo mushiki washirika aravuga ni mwebwe abanyamakosa kuko je namukurikiye arakanavuga yuko ntabwo muri passion ntimurindira mushaka kureheje ku wa mbere ku wa kabiri bikunda bigatuma atacizere bababonamwo urumva n'uruguhaye araruguhanye nagusondetse kubera babona yuko nawe atari byo rimwe siguri nagufise ya kubona ntuburi mu murongo mwiza nagufise urumvira gushaka kundana eleve harashaka no kuza muri systeme yo gukundana akana kwihanganira iyo indwi sivyo indu ya kabiri kumva ngashaka turyamane happiness ariko ndibaza sex umbisiye ko nta kindi kinakuronderera sex nini imbere keke ni gihe kiringo ciza cyo gusaba sex keke ndimo ndakubaza ndabwira hari n'abamara imyaka 10 imyaka 5 irevre bijya simvuga ngo ntibiraba mugasi ibintu mwese mu byisangamo ese ni ngombwa ho gukora sex hagati y'abakunda
iki kigazi na jonojo kigazi na jonojo yakwishyura ariko kiroroshe kiragoye garutse ku kintu yavuze ngo cyaba besto cyabaki ya biriho uko kugeza umwanya Vivi ndafise abadada barenga 10 baba best bashaka kunyandikira mu gatondo shusho waraye gute urumva wewe dukundana ukantanya kubona iyo message ntaramwishura uraza gupfuha ariko yenda mwishura bemeze fresh nyene heza kumishaca mbwira ngo uraze ibindi nge nguburyo ngo Fabrice twananiranywe kambwira ibi rero nukuri basi niba bishoboka ndabyitwarimo gute urumva ako twagahuriza ko kariho ndabafise benshi ndabafise ashika 10 wewe babanza no kuntandukanya nabo twigize gukundana bantandukanije igihe kimwe abibonye nkuko nyanga ngo sheri yemeze gute waraye bon ntamwishura acabona menga rero entre parenthèses acabona menga turi mu rukundo ruteye ubwoba kumbe n'umujama wanyene bisanzwe ya ariko ngarutse gato yavuze ngo abatipe mu kudutuma bataba mu rukundo birateye isoni kuja kudiraga umuntu ukavuga wana nkuni koko wenda muzanira gashugwe wana diko niko kwenda muzanira gashugwe agashugwe nakoresheje energy ziteye ubwoba kujya ukarondera aca gashira hasi acabwira ngo urakoze zonyene rero tesurunza kwicara imbere y'umuntu kamutira inkuru kamuga vraiment ndagukunda nuko urumva agacabwira ngo uri gukina film yani uko nayigiza n'icyo kintu nabyize gukina film akona komenga zuri kuravuga uyikurashaka ngira nko kumwereka ibintu biri amiza scene kumbe wewe umutima wewe warapfuye urumva nibisibe biriko hanyuma Vivi nimba umukunda niba umwanya Vivi ubu biba bivana n'ukuntu waje sivyo murashaka kwicarana n'umuntu ukamubaza eske hari undi musohokana sivyo nuzi mvuga ngo ndagukunze biki ifu ko mwanza kuganira kwanza sivyo imbere yo gukunda wabonye biza binini navuganye cyo kutarindira sivyo umuntu wanahonye kugira ubwira umuntu ngo nagukunze nuko haba ari kiganiro catangura hari byo mwamwe mwatangura kuganira amaso y'abahungu rero akunda briskem eske none urashaka kumona diko dukorera mwibarabara haki ugashimwira kike ndagukunda reka ndakwaze ntabwo uraca mwibarabara uwo n'umutipe ugati wa ni mwiza ego okay muco gihe rero yamaze kwivuga imviriza amanza kumenya uwariwe yamaze kwivuga amaze kubona nza kubona ko umukobwa mwiza deja nkibona kuri mwiza ndagukunda to kuko umviriza nirigora n'abakobwa benshi oya abantu nanye nduza kugira nagasigure twigura n'abantu benshi nca ku bantu benshi ariko sindabona kari beza wayiwe nabonye kuri mwiza oya keke unagendere Vivi uvuze ukabonegana kubwire ngo ku munsi urakunda nk'abantu ijana swisira yuko amaso yawe ahuca hensha oya nabwira nabwiza ufise umuntu ukunda sivyo ufise umuntu ukunda abasigaye bose ubona yuko atamuntu n'umwe acumubona beza nizo niko ndabwira kuri ufise umuntu ukunda nibisigo kirazira yuko ubona yuko nuhani nundi mukobwa mwiza hari kuri kioski no hagarara cyo tikavuze ngene zo kubona ariko bwiza nza kubonana sinza ku manifesta ubona ko ubwo bwiza ni ubwo bwiza babufise ubona ko atabusumbye nta busumbye umwe nizo ni ndababwira nimaze kubona kuri mwiza bisonere ko ndagukunda kwera ko ni benshi mbona ubwo bwiza bwose ndabubone rero hari umuntu abonye kera muga mu gihe ntamufise nkazokona mati wow aho rero namaze gukunda kandi gukunda umuntu no ushaka kumana kwezi kose keke cyangwa umwaka wose ariko ntamenya ingeso ziwawe gukunda ntimva ngo ndanze ndakwige rutemberane ndakumenya no ndaza kukumenya turi kumwe muri gwa rukundo ariko ikibazo bafise kugeza uyu mwanya nta rukundo ruhari je zo kwishika nza guhuza kuri namwe kubera nikoreka nkwenye ikintu kimwe kugeza uyu mwanya je nk'umukaya saa 10 nza kwandi kuri 11 ndiko nateka Rolex je ndiko nateka Rolex sico kimwe n'umuntu aza kuza azanye kebo aza gutora ke kuriye ndi home twoshobora gusohoka no urumva sinitegura toke gerageza ni waheza ucumbwira nze ndagufata sico kimwe na je nza kumubwira ati okay rondera moto ngayi gushika naha uze umujyaza kumufata n'imodokari arisire ko afise iyo modokari yaze kumutoramo urukundo wamaze kurufata mwarufashe urufata nka business ntibiki urukundo kubera ko ubwa mbere umuntu waramukunda tukiri kwishuri muravuga twandikira dukete ndibuka rumwigisha yenze kunkubita kwandikira nikete no mudada adukubita vrai kugeza nabonye ko na musaza wa mumpeti twarigana wa mumpetite twarigana araza mutera ikofi no guterasi nazibutse turabipfa
turabipfa ina dutse kwaje kamukubita ikofi rero rugiye rukundo gwa kirege twandikirana dukete nta rugihari uwo mudada manzureke umudada muvugana ho ugize waka afite ka telefone gatoya akwandikiye message agahera iminota 2 utaramwishura message sanzwe ngombe wonyishura gute gashaka ta WhatsApp niko ndakoresha agaca kuraza ku nkeke kugira ngo arondere WhatsApp nate kugira wewe aza guca handi hantu aronke ya wa telefone WhatsApp nakomenga wewe ntariho menga si hari urumva muri ico gihe mbe none uwamuguriye ya telefone na wewe ese kaza kwafata ico kimwe ese ndakubaze sivyo sore gato ucuna byishuriramo ikibazo ndagitumbereza kwa keke dufatire nko ku rukarorero kuri keke nyene ese keke nkuno munsi nimba ufise muri kumwe mu rukundo uburyo afise ntabwo nzi ariko uburyo afise no kuvuga uburyo abayeho ku kintu gijanye n'ubutunzi kuri ico bivereka aravuga ese nta bandi bantu no munsi bakikurondera bamusumbya n'uburyo hama iyo baje ucumuheba ugakunda umurenze mu mikoro no diko ega suko kiri ntabwo amuheba banzureke ntabwo amuheba sivyo aramukunda me uraza kwisanga umwanya munini ari we bari kumwe umwanya munini ari karayaga no mu diaspora ari hanze kubera iki ari yumvira ataraza kunchorera umva nkubwize ko riri nta rukundo mufise umva nkubwire sivyo umva nkubwize diko mbona ibyo bintu numvise namwumvise ibitashaka kuvuga sivyo wana mwe mwanya nimba uwo mukobwa yagukunze kubera ibintu sivyo nuko atabafise ikindi kintu ari karakora sivyo koje sinokumvira yuko je afise bishobora kujonga umushazi wo kugura ya telefone kugura umushazi wo kuja muri salo cyangwa gukoresha inzara cyangwa kugura ikintu cyose nifuza hama ngo cenza ngo nuko ngo mbonye ngo ufise imiduga ngo bonye sivyo je nkubwije kuri imyaka yanje mbaye nta mungu arangurira telefone ibyo urashaka kubyumva je nta mungu arangurira telefone uvugishije kuri hari wayizanye kumbura isubiza inyuma ya arahari bivanye n'ubwo yazanye bivanye n'uburyo yaje sivyo iya bivuze ko ari umwoza mu buryo bwiza akaguha na gatorosho ukagatora nkagatora kandi naco byabintwaye sivyo mugihe rafise mbona ko nimba sheri wanje atamahera afise adasubwo bushobozi bwo kungurira telefone nini je nkabona ko shobora kuyigurira kuki ntoyigurira kuki ninda kumugora beske uwo muhungu dukundana yacitse papa na mama ariko keke nimba ariko ndagukurikira komenga mu gihe wowe ukenye yangeso nawe yo gufata no niyo mfata urabona rero niyo mfata keke wanznyubwire uvuze ngo okay niyo ntoba ndayafise basi niyo ntoba ndayafise hari ubuntu menya basi isi yubi hari abantu dushaka kuba mu buzima atari bwacu ubuzima dushaka kuba mu buzima bwiza kandi tutabubereye kandi tutashoboye no kububana sivyo atana ubushobozi dufise ako niko rero kubera iki nashaka kuba nimba nkenye ngubana ubwo bukine bw'iwanje nimba sheri wanje yagiye akaronka simaka ninda kumuraza kunkeke ngo musheri ngushaka amavuta ngo shaka iki ngo utabimpaye ngo no ariko no kubiguha bimenya ndazo burya afise umukunda nikosa simaka umukobwa ninda kugusaba ngo ushaka iki nimba ukunda umukobwa umva nimba ukunda umukobwa umukobwa azomuvugana mu rugo ho kwameshe ngarankunda no nimba ukunda umukobwa reka bisigure nimba tugende tubwira abahungu ko nimba ukunda umukobwa urabona abahungu bubo azi ko urukundo ari amahera kugira nimba afise amahera umukobwa muntu ngavyorosha urumva ndafise amahera aho nta mukobwa ashobora kunya kome ntamenye yuko hari n'abandi ayo mahera yawe bakeneye ahubwo bashaka urukundo twebwe abari abakobwa je nkanje je shaka ivyo bintu niyo wobima ibyo ntarabona kwiyisa wozuma byotuma bindutira urukundo n'ibindi ariko keke burya nka wewe uno munsi uranse kugendera mu modoka nziza kweli yego kukije w'Imana ntashobora gusenga Imana ati Imana mpakazi shobora gukora hamadoka nkanzo yigurira ariko nakundanye no wifise navyo nyene ntaco bitwaye nakarusha ariko wovuga ati akabanje kwa rukundo nimba ari Imana yanyandikiye ntaco bitwaye no bishimye mugasi makango ninde kuvuga ngo ndarindiriye ngo makango ntarose umugabo ngafise amahera ngo nabise umugabo afise urupangu ngafise imodoka ngo sinzubaka kanda kubaza turemeranya ko juwo nzoro nka wese niyo azobakenye mugankunda anyubahira ukondi man nzomushima none kike kwabo bahungu baharari benshi ariko kabatari bo musohoka bari hehe
abahungu bari nka Ireri cameraman ni kameze vivi cyanda byo uburyo nimba atari ishusho y'umuntu mbona ari kameze ku ruhande rw'iwanje nimuze kumbaza ona abahungu bubu baramaze kutubona ko abakobwa bose tumeze kimwe dushaka amahirwe ariko nagenda kubwiza ukuri siko twese tumeze hari abatugifise urukundo kandi rwanyago Imana ishimwe ko ukiri ufise ariko nagenda turemezanya yuko hari umukobwa muja mu rukundo ahubwo ntukise umusheri wiwe ukitwa umuvyeyi wiwe barahari ya icyo kintu rero kiratuma abantu benshi batinya kuja mu rukundo abahungu ndumva kuko ari ukuntu usanga umukobwa ariko n'abahungu bo baracoresha sha bansureke ndabivuga abahungu bacoresha bademo ngo iki kubera ona ashaka ko nana n'umutipe azi ko ufise akazi uri umukobwa ufise akazi aragucora ngurira amamega Chaje nizera neza ko atari umuhungu ngurira amayinite kubera ko keke yasa n'uwakavuze ese keke uguriye amamega sheri wawe mu gihe amerewe nabi atayafise ibintu mane biri muri Afrika umuzungu mane ashobora kuvuga ngo ndashobora kubikora n'umutima mwiza kwanzi ko atahari karayakura narizi ngo ako kantu ubwo rukundo mugane n'uyafise uwo bayafise akaba kukwigenzako sibwo nanje ndamuje sawa murajyane ariko ikintu nimeranya neza no kugeza uyu mwanya maze kubona ko urukundo abantu benshi abuzata rukundo ruhari urukundo rurahari sizo neza nimunyaniranye urukundo rurahari ariko ntiri ku bantu bose nabwiye arabatiku uyu munsi bari ko batinya kwinjira mu rukundo kubera ko bazi neza ko urukundo abadada mwarufashe nka business uremera ko ruhari urumva je kwera ko dukundanye nyene ndavyemera bikirizo urumva ndavyemera menya ko ruhari urumva kandi niba dukundanye mumbaza mwanga dukundanyemo turakundanye nyene nigo murakundanye nta ne dukeneye kumenya nana yame uramukunda bya vre kandi ukora bisigure yuko aranamubwira kamakenga nawe kuko nawe usanga avuga ati umwanya n'umwanya oya mukare je ku telefone aranditse ngo iki aranditse ngo iki arabihinduye mukaya ubwambere yavuze ngo yari babantu apena yemeye ariko kwandika mwambuje niko ndandika nivyo ndishura muga apera wayemeye apena yemeye yari mugasi ndayitavye sivyo nagutsinye bihari keke mumbarize ayo mashugi byabaje gukora ayo mashugi yari yaje gukora kandi ufise uwukunda nyumviriza wayanzaniye gute ufise uwukunda ikiganiro kizogusamburi nyumviriza erega kwa mu rukundo ni kimwe ariko naho kandi rega ngo nakubaza nta mugabo numwe jewe ndabona ku isi y'Imana adafungura muri bare kandi aba yatanze ratio muheri wiwe ariko arafungura muri bare rero kuri iyo mvo gihutse na bino bintu turiko turavuga urumva subiramwe nta mugabo numwe adafungura hehe muri bare sivyo ariko rero muri iyo ntumbero rasubiri nuko nzarimo nababwira hangane mayoniri nababwira yangane ke karamujanye abiheba babi nta mugabo numwe adafungura muri bare rero kuba nazanye agashugwe nisobanura ko nimba ndi mu rukundo nashobora kudiraga abandi ariko kumudiraga banza nyumviriza ariko kumudiraga kuyu sinza kumudiraga nk'umuntu dufitanye projet uyu uza kundiraga nk'umuntu erega umuntu afise amakaye kwishuri turafise amakaye ariko ugasanga hariho n'amabruyo zijya bruyo niziki wumvise kakagaye nyene wumvise rero hama ngo nta rukundo keke kakano yavuga ndiko ndagatahura ubu sibi nyene wumfete keke nishaka novuga nk'ubu vivi aje nyene bitwa ngo ari serious aje kukurondera niyo mpamvu aza gufosinga yihutisha ibintu kuko nta nubwo umuntu wanyawe wotuma amara iminsi akurondera kuko afise n'uwundi afise uyundi ahubwo abashaka jewe ni happiness ni past time ya ndiko rero ngira ikintu kimwe uyu uraza gutagaza umwanya umurondera sivyo umuti kumwanya wawe uri kuramurondera ndiko mbona tushaka kuba mu rukundo n'umuntu sikubiye kubyise gutumwa eske kubeka urisi okay je ubaza nguje gutumwanya ugaje usanga wowe nawe ujya musheri wawe ahubwo ujya witwa kari wa vrai ni uri kuri akata kumwanya wow urumva icyo nyine kirimo ndabwira ikimo ndabwira njye hakintu maze cyo kurindira araje wowe usanga ni aje wasanga jewe nije no bandi wakamaro gusumbya uwo witwa ngo arindiriye keke reka ndagusubirire wumve mwavuze ngo umuhungu bashaka gukundana indwi imwe ngagaca kubwira ngo muje mu byo mujamwe urazi impamvu icyo kintu ahungu weshe ngo aragikoresha umuhungu mashaka gukundana diko mukamarana umwaka atarabwira icyo kintu mugabo atakikubwira wewe ugasanga hari inyuma wama waciyeho hahiye cyangwa ucaroke hahiye ugasanga bama batwitse uribaza
ugasanga we mu gukundana kwawe urukundo rw'iwawe ruri mu kinyegero ukamenya urumogi canke kokayine nizo zanaza mu kinyegero urumva mugabo hari hahandi hantu wa mukuzi wawe ari kizimyamwoto niyo mpamvu rero niyo mpamvu mukoresha umwana ugasanga umukobwa murakundana kuri wewe menga urumogi canke kokayine canke ibikarango nizo zanaza binyegeje mugabo hari bikundi mutipe ari kizimyamwoto ari telefone keke vipi uri ndiho ebana fata bajaje ndimuhira atagira iki aracitse mugabo wewe muri kumwe gukora nga sheri ndu wawe kuki ushaka kwihutisha ibintu byihanganije kandi hari ahandi hantu aribana fast man ivyo bintu rero mumva nuko mumbandanyamo ndaneze ikiganiro so guys mwakoze kubana natwe reka tuzobandanye muri part 2 warumugisha keke wakoze kukitaba wakoze yumva diko saha reka tubandanye zose muri part 2 kashaka tubera mucanze nakazuba rikisha ariko nizere ko wanezerewe twakoze ikiganiro ciza na keke kandi vivi turanabera wabibonye koresha umwanya oya kandi wavuze yuko ni bruyo